Wedd e'n wahanol achos fi fel arfer yn canu neu rhywbeth lan ar y llwyfan a dwi ddim yn canu ar llwyfan Brangwen eitha aml, so oedd e ddim yn teimlo'n rhy nerfus fod ar y llwyfan, ond oedd e'n braint i weld celebrations y graddu achos da i fyth i bod i graduation o'r blaen. Dwi wastad yn licio dod nôl i Abertawe. Dwi'n hoff iawn o dod nôl. Dwi'n dod nôl yn aml iawn achos dwi wedi bod yn gweithio'n agos iawn efo'r Dylan Thomas Prize dros y flynyddoedd diwetha. Ac ifed yn y Queens fyna, Ger Morgans, chymod, le o Dylan yn licio ifed hefyd. So, na, mae'n lyflu dod nôl, mae'r hael yma heddi fyd, oedd y rieni wedi dod heddi, so mae'n lyflu. A bob blwyddyn mae dy fi gwaith cartre yn neud dros yr haf, sef darllen gwaith ysgrifenwyr ifanc y byd, a mae hwnna'n uffernol diddorol i fod yn onest, so mae fe jyst yn hwylus iawn i fod yn gallu gael y llyfr yma a darllen nhw, a wedyn hefyd gallu berniadu nhw, mae hwnna'n rhywbeth arall. Ond beth sy'n rili y braint mwyaf dwi'n meddwl heddi yw meddwl am y dyfodol. Dyna beth sy'n rili diddori fi, ble ni'n mynd i fynd o fan hyn nawr. So ie, mae wedi bod yn flwyddyn anhygoel, ond fel wedys i, beth sy'n rili diddori fi yw yr holl honours yma, be chi'n gallu neud efo'r honours yma, lle chi'n gallu mynd, a pwy elusen chi'n gallu helpu, a pwy fath o llenyddiaeth chi'n gallu rhoi mas yn y byd, achos mae pethau diddorol, uffernol o gwmpas.